Cuvangin Pathian thu tuah dil uhla ngaihven rawh uh ti. Ka dil a ka ngaihven ṭhin. Amen. Cuvangin voi ni ah cung le chapa te a in lo mi ti tu hian voi ni ah khin a thu ka sawm cun min a ngaihsak reng a ni. Kei a khum mu mai pawh in min la kalsan lo a ni. Amen. Amen. Cuvangin ka unaute ka cah duh cu in rinna i tun ai hnget in kalpui rawh uh. Pathian hi zawlnei pakhat hnenah cun ti hian a ti, min fiah rawh uh a ti. Malsawmna in ka van tuk ve ka hong dawl lo mi a ti hial a ni. Cuvang Pathian malsawm tlak tu khop in i in phan thil ngam ve a u. Ka unaute le Krista zara ka unaute zong um cungah le kan Pathian cungah lawmthu ka sawi a, a kim lo lai te pawh awm ang. Khangah kha a ngaihthlak dan te le ka aw te a tliak lo lai deuh deuh te a awm ka ring a. Cungah te pawh chuan in mi ṭawngṭaipuina le in mi hriatthiamna ka dil in ka ngen bawk. Pathian in ka cungah in thil ti hi malsawm mawlh rawh seh ti ka ṭawngṭaina lo ni. A ni zel a ni ti kha min lo hriatsak duhin. Amen. Chibaina ka hmang che u ni e. Amen. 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 Ropui hle mai.